Ар шъэф ушъэф тишъэф. Хэт щыщха адэ фиксикхэр? Ар шъэф ушъэф тишъэф. Радио сабыиӏыгъ. Эй, мыр сэ сирадио сабыиӏыгъ! Зы, зы, зэрэзэхэпхырэм иуплъэкӏун, зы, зы. ӏоф ешӏэ! Тигъунэгъумэ ар ястыжьын сэ. Ахэмэ сабый къафэхъугъ. Хьау, ямытыжь! Сэ ари ар сищыкӏагъ. О ины ухъугъэба? Сэ джыри сыинэп. Гухэкӏ, тшӏагъэп сэ о джыри уцӏыкӏужъыеми. Етӏани ухьацэми. Къэмылъагъо фэд. Фиксикхэр, тыдэ шъущыӏа? Джы мыщ тыщыӏ. Сыд пае укъытэджагъ? Сэ гупшысэхэм сыкъяджэнэу зэсэгъашӏэ. Мары тшӏошъ хъугъахэ. Шъуфаер къэзгъэшъыпкъэщт, сэ сикӏыщт, шъо чыӏур жъугъэбылъыщт. Сэ сыкъэкӏожьыщт ыкӏи къэзгъотыжьыщт. Хъущт. Тыдэ дгъэбылъыщт? Тыдэ, тыдэ? Марба, клавиатурэм чӏэгъ. Ащыгъум тэлъэшъу? Хъущт. Тэ тыхьазыр. Джы дадэм сэ шъуигушыпсэхэм сыкъяджэщт. Ыхьы. Чыӏур мары щылъ. Опа! Гъэшӏэгъоны. Ар умышӏахэу хъугъэ, джыри зэ тежъугъэплъ. Адэ дэгъуба. Ащ тетхьагъэпцӏыкӏын фае. Вертэ тикласс ис пшъашъэмэ зэкӏэмэ анахь дах. Ежьми ар ешӏэшъы бэрэ егъэфедэ. Етӏани къыотхьагъэпцӏыкӏыни ылъэкӏыщт. Гущыӏэм пае десэхэмкӏэ ӏэпыӏэгъу ищыкӏагъэмэ, ащ Игорек иныбджэгъу шъыпкъ. Иӏэпыӏэгъушӏу ыхьынкӏэ шъхьахы зыхъукӏэ, ащыгъум сэлам, фаер, къыздэӏэпыӏ, о укӏочӏэшхоба? Ау щытми ар зэкӏэ кӏалэхэм агу рехьы. Игореки, Нолик цӏыкӏуи ыкӏи сэри арын фай. Симки нахь лъэшэу сыгу рехьын фай. Хьаури Верта, хьаури тӏури ара? Сэ джыри тесыубытагъэп. Загъорэ Вертэ зегъэцӏапӏэ, пэщэныгъэр зэрихьанэуи фай, арэу щытми, ар зэрэныбджэгъу дэгъур ыкӏи сыдигъокӏи ӏэпыӏэгъу къызэрыпфэхъущтыр сэ сэшӏапэ, гъунджэм зыкъыкӏэлъыричышъумэ. Чыгур къэлэмыр зэрылъ стаканым етэжъугъалъхьи, фэшъхьаф чӏыпӏэ тежъугъэгупшыс. Шъуегупшыс, шъуегупшыс. Къихь! Зы, зы, зы. Зы, зы, зы. Мары! Тыдыщ? Симка, ора стаканым егупшысагъэр? Хьау, сэрэп. Сэ зыми сегупшысыгъахэп. Адэ хэт? Зэ, зэ. Дим-Дим, джыри зэ. Орэшъэ фаеми. Шъолъэгъуа мы пкъыгъор? Ар радио сабыиӏыгъыр ары. Джары ащ тыкъыдэӏэпыӏэрэр. Сыдэущтэу? Радио сабыиӏыгъыр сабый цӏыкӏухэм алъыплъэнкӏэ ны-тыхэм къадэӏэпыӏэ. Ар пкъыгъо ныкъуитӏу телефоным яхьщырэу зэхэт. Зы лъэныкъор ным къызфегъанэ, адрэр унэм сабыир щычъыерэм релъхьэ. Сабыир къэущыжьэу ыкӏи къызыгъыкӏэ, радио сабыиӏыгъым изы лъэныкъо а макъэр къыубытыщт ыкӏи радиомкӏэ адрэ лъэныкъом макъэр ригъэӏущт. Ащкӏэ сабый гъы макъэр ным къызэхихыщт ыкӏи ар зэӏуигъэнэжьынэу къэчъэщт. Ар тэ къытэдэӏуашъэщтыгъа? Чыӏур глобусым къодгъэбылъыхьащт. Еу! Аха! Тыдэ щыӏэр? Чыӏури! Ар уирадио сабыиӏыгъ чӏэгъ чӏэлъ. Шъо сэ сыжъугъэпцӏагъ, ар дэгъоп ныӏа. Адэ удэӏушэныр дэгъуа? Сэ сыкъыжъудэсэмэркъэунэу сыфэягъ. Зэрэхъурэмкӏэ, Димэкъо Дим, о джыри уцӏыкӏужъыя, радио сабыиӏыгъым урэджэгу. Сэ сыцӏыкӏужъыеп, ащ ӏоф ешӏэмэ сыуплъэкӏугъэ. Сыкӏони нанэ естыжьыщт. Нан, Сэ сытхьацэп. Сыд пӏуи? Радио сабый ӏыгъыр сабыим нахь ищыкӏагъ. Мыри ары, мыри ащ пай. Сенэгуе ащ фэдэ кум ар джыри нэмысыгъэкӏэ. Сыд етӏанэ, ащ хэхъощтба сэщ фэдэу, ины къэхъущт. Хэт щыщха адэ фиксикхэр, ар шъэф ушъэф тишъэф. Хэт щыщха адэ фиксикхэр, ар шъэф ушъэф тишъэф. Хэт щыщха адэ фиксикхэр, ар шъэф ушъэф тишъэф.